係啊，各位聽眾歡迎，真正歡喜人，佢在這個禮拜到底來參加邊個福建嘅節目。這個禮拜咧，我人就是會講我人這是邊個福建嘅電器店啦嚇，會講關於電器嘅物件。唔知做乜事，特別我講嚟講去，其實話題嘅，咱是講 Apple 物件喎。特別其他時我咪講嘅是這個阿莫丹TE 嘅阿莫丹咪講 iPod。所以我就想講，iPod 就係物件講乜咯？當有其實頭先到俾 iPod 啦，有 iPod 啦，有你部 iPod 是你聽咩咧？用佢物件聽咧嚇，啊是比較新啊 music 啊 wireless 別新啊，一細嚟講乜咯？即係禮拜我特別嘉賓，你咪請我老焦啲嚟歡迎 Vivi 娃娃。Hello， 大家好。แล้วก็有我哋嘅吉拿皮老焦阿莫丹歡迎。Hello。แล้ว這是歡迎不，這是阿莫丹直接什麼 idea？ แล้วก็有老焦บุโมแปะ歡迎。Hello，食到邊？哦，你食邊啊？我食到 Mexican food。แล้วก็這裡我托地個掉嚇，係ซ้อม。我食 potato chips。哦，食 potato chips。แล้ว有冇拎喎？走了。走呀！有冇？冇單。冇莫單，我講緊冇莫單嗰隻個，我係冷緊下呢。嗰隻講話，貴啊！笑啦，笑了。隻講哇，你我聽到一聲別別嘅，笑了。我冇聽到啊！我這個調聽 about 1 minute 45 1 minute 40。แล้วโอเคตอนกี้นั่งก้องคีอมอตันฮัลโหลก้อง iPod ฮัลโหลว่าเลยสิ用掉 iPod Shuffle ตอนกินแต่ว่าสิไอสังกัด俾 iPod Nano or iPod Touch 咯。如果頭一個 iPod 是 Shuffle 啊，還是你個較早是個咩 iPod？這裡是我嘅 first iPod 咯 ，iPod Shuffle。你家己嘅是人，你個用啊，ฮัลโหล接嚟用。冇啦。係吧，俾好啊！哇！iPod Shuffle 你嘅人做聽咧，安怎用？我咧是聽歌加 podcast 咯。聽歌 podcast 你安怎 transfer 過去你 iPod 咧？假位我啫。我係 cable 無上加 long 嘅 cable， 我係 cable 是上加用 trip 樣嘅。伊個即個 3.5mm headphone jack 是插 connect 嘅。哦啊對，特別唔是 USB 嚇。你要插你坑嘅啲。特別你插你卡住坑嚟啊。third generation 嘅啦。哦，都是 third generation 嘅。third generation 嘅意思是點做嚇？意思這些粒嘅。有 play button 嘅特別。哦，係是成轉感是電嘅嚇呢。是水本。係咪食 ？Black。哦 ，black。有 taste。有 taste 咯。แล้วอี是被 play 咯，แล้ว時陣真係用你 headphone 嚟 control，後你講話真 control。我這裡講，我是用 headphone 聽人講話，嗬，這裡 headphone 呢是上個浪嘅，這裡 iPhone without the mic 嘅。哦，แล้ว真 control 咧，你會 play 啲 song 嘅時候就知道啊。Play pause 是 one click 咯 ，click 一刀 ，then next 是 double click，then previous 是三刀咯。哦，誒，camera 被turn on turn off 嘅。係啊，伊是啲 shuffle，iPod shuffle 嘅對面嘅。哦，I see。แล้ว你使 shuffle，唔係使 shuffle 就是講沉對啊，你買 shuffle 唔係使嘅嚇。嚇對。你 switch shuffle switch 到啲係 iPod 嚟本啊。แล้ว你特別聽是是按怎升嘅？我升是 manually 嘅，我冇熟㗎 automatic，because automatic 有嚟講成個無好聽嘅歌咯，伊家己 automatic sling 咯，成個伊無好聽嘅歌去 delete 安尼款麻煩咯。所以你愛聽你個拖過去啦。manually 有好啊。邊個學嘅 podcast 咧？邊個學嘅 podcast 伊是成個 automatic，but 成個我 download
10 most recent 嘅係你 episode 伊家己 automatic transfer 過去的10 most recent 嘅episode 啦。I see，你是叫已經 automatic，喺呢度 automatic 啊 podcast。咁樣做10 episode 咧都笑㗎啦，但你10嚟啊 ？Because 我四集呀嘛，我被第個了。冇，阿咪乜真係，我真係你就講特別你4集呢，如果第個10嚟，你聽過啊？你過聽咩？特別？係啦。你笑呀，你要背哦。阿咪背。你要背起來哦。我講係咪 episode 係咪講咩嘢都會記哦？會記啊 ，Broken English 咯，我有聽，但被 shock 啊。你係咩啊 ？Broken English 有冇講過咩？有啦，我老誒。安怎我未記誒？我老咗就。但被 shock 咧，攏講是係咪 insurance company 啊，係咪貴嘅？然後係你 latest 咩未 shock？latest 冇啊，係你是 old 了啊，貴嘅。แล้ว如果拍算把到 future 會買是 iPod Touch 嚟講，nano，看性啊，有可能我會買落嚟啊。做咩是買 nano 咧 ？nano 我感覺伊個版機佢細細了 ，cute 嘛。然後即 iPod Touch 咧 ？iPod Touch 啊，都佢會攝 photo cam 加 video。capture video, then 你會 download apps, then iMessage 啊。嚇對哦，你是 iMessage 話？安尼看咯，特別貴啊，32 gig。你要買16 gig 啊？還是8 gig 啊？第40隻啊8 gig，我感覺佢成個 wasted 嘅咯，做16 gig 嘅。伊是當然係咩啊？8、32個64哦。呀。被是對社友嘅。然後OK，然後搞咯，你梗係搞咧，梗係講下搞個 V 娃娃。我神會啦。V 娃娃咧 ，V 娃娃點 ？V 娃娃。我啲病。阿咪嚟。你走去啊？冇我啲病。我咪รู้你唔捌有過 V 娃娃，唔捌有過 iPod 啊？你唔捌有過 V， 唔捌有過 iPod 啊？冇我冇 iPod。誒，你點解講咧？就係到底買睇你看住看。Sorry。我冇之類，我冇 iPod。你冇 iPod 咧？做咩做冇 iPod 咧？真正少㗎。用 earphone 聽物件。哦，你放出來多聲開始是。你想要幻想嘅其實王菲演唱會啊？有時講。我知你款嘅，我突然聽到家己回應嘅。咁但係呢，特別呢誒。是咩？咁但係呢？冇理由嘅。真冇理由，我都冇聽到回應咯，聽到回應嘅咯。會話就咁樣。冇啊！嗱，我聽到冇毛病嘅嘛是。當邊較好咧？有見伊都真係咩事？我知啊。人哋一部 iPod 數。安怎特別有 iPod 呢？我冇明白。冇特別愛，是講，你頂到你接落來聽歌，你本是到底車會聽，到底厝會聽，放多聲，你冇講到底耳仔會聽啦。你捌想愛過呢？捌想愛 iPod 過呢？冇啊。because 我就冇面安尼講，我就冇愛寫到形樣聽歌，我嘅 iPod 嚟做咩？我看你good point。iPod 咧是，你特別你知啦。I mean 你冇想講揀 iPhone 啊，特別你頭一道聽到 iPod 時聽到係咩 model？iPod 是隻舊啊咯，嗰陣時是，I think 我 college 時就出啊嘛，嗰陣時是四角形嘅。白色嘅嘛，後尾是係 silver 色嘅。頭一代嘅啦。後一代啊，係攞一記啊，冇病應該係知。係佢隻白嘅了。佢隻白嘅了。佢隻白誒，啦一別做，一別 online 別咩唔是咩？幾地瓜？啊，冇病你記幾地瓜係頭先。
我吹的 presentation 啦。我頭嘅我冇俾我俾佢是讀叫咩 iPod Classic 嘅，特別係個 iPod Classic 160G 嘅，以前係80G 嘅。即頭是一清條呢個，你叫頭隻 iPod。哦，你我冇俾你。貴㗎。是 already 80G 嘅。貴嘅不死，特別個人看老暖咯。因為是講等我時我看了熟嘅咯。一 click wheel 點動嘅呀？一 wheel is 一隻隻 physically move 嘅，一試 button 頂面一啲隻邊到邊是 circle 嚟揾 around wrap 掉入邊嘅。我冇特別我看過啦，我冇。我 firewire 嘛，一頂面就 firewire cable 去 connect 嘅，因個唔是你冇你 dock connector 嗰樣事。有。是咯。個住個啊？係當咩？係心就係有講嘅嘛？係心。係心嗰個 iPad 貴啊？係心。我有攞嚟 iPod。你頭先 iPod 係哇！我頭一粒是 shuffle。但邊我跟你講，你嘛，你 iPod shuffle 我寄去 KL 做烹機用。哎呦，得姐，你有得姐。係你嗌係你試格嘅 second gen。哦 second gen 嘅，我有本啊，我有 second gen 嘅本。係你上架，我能係你何菜款嘅嘛？去切啊？我猜。啊。我夾沙邊啊，唔使夾咯，夾咩烹機嘅，黐邊。我夾到去啊！I think so 啦，應該是啦。個解壓啦，解壓呢，個解壓真係有隻錄起啊！個切，而家出氣管掉而家就。冇到 headphone 情緒呢，我報嘅你是唔是？你冇情 headphone 啊？我制個人，我制佢，一時解壓就你看我情到 shuffle 有隻錄起啊！活該。你馬路超一粒我就是 iPod Touch second gen 嘅。哇！先聽嚇？唔係先聽。iPod Touch。真古啊！一粒咧冇，個話馬路線咧冇上馬路線咧個 camera 個 voice control 一粒都冇。對咯。你這是你攞粒啊iPod 嘅話啦。要攞粒啫嘛。我攞粒 balance 哦，做乜一粒碰見曉喎？一粒是用棒嘅，就用餅。一粒用梳唔是吧？唔講只用 iPod Touch 過安怎去聽歌咩 ？iPod Touch 未聽歌咩？我特別咪是用我 iPhone 聽。我唔是講別，我 if 啦，你嘅了 iPhone，你嘅 iPod Touch。Then normally 你用 iPhone maybe 可能 texting 啦是啥咪，你過會掉啲也是 iPod Touch 先個邊聽歌咩？較濟無啦。係計是負擔啊！我頂到是上咗啊，頂到我嘅摩托羅拉 phone 時，我是夾到我嘅 phone，然後佢就夾我嘅 iPod，然後夾到我 iPod 嚟就，然後我先或者是繼續講緊下別嘅 iPod 佢換車對嚟嘅。阿 John，我學到一個 link，這個 link 嘅是 introduction，係你 first generation iPod 嘅 introduction。你講下。按照講。哦，係 video 嚟嚇。你叫我背下。我等你接啦，把虎啊，sorry 啊，吹到布布。係你教嘅。我俾 iPod Classic。iPod Classic 是頭先是做自己。iPod Classic 是所以特別貴啊。貴咩？等bằng嘢嘛。我俾 iPod Classic 是做咩事咗？因為我 before 我用 Mac 嘅時候，我俾 Classic 了，我係講啊，我係 PowerPoint presentation。哦，嗰啲流明。我 convert 去 convert 去 PDF 嘅 file，冇 JPEG 嘅 file。哦 ，JPEG 試過嘛？แล้ว after that 我去接個伊個 Universal Dock 咗。我去接去 projector 嘛，伊個哦，that means quite cool 你 classic 是你 iPod video 嚟啊。有 iPod photo。我唔是 video，是 document。你是 silver 石油嘅。first gen 嘅，要 silver 個愛啊。是咯，頂到時個一種，你頂到時個 iPod video 嚟啊 ，before 一出 iPod photo 成 photo 咧 video 咧 after that 是 classic 啊，我俾 Steve Jobs 出 first gen 嘅 classic 先咯。你咪是出係你 silver 嘅我食嘢攞 ET 是頭整。條路咧我俾 silver 嚟用咯。แล้ว我做 PowerPoint presentation 時我免嘅 computer 去啊嘛。แต่當時我冇用 Mac，我用Sony Vaio，我個小吉拉嘅 Vaio。
แล้วก็ convert file ที่เป็น JPEG 但我去 presentation 啊是同時伊人請我去學人講話 present 物件喎，我即係你我插佢啲伊 universal dock，你我用 infrared 我都訂咯，我用都訂啲 stage 咯，即係訂緊乜嘢，但係 stage 啲嘢咯。哇！你去做啲點喎？伊 iPod Touch 嘅 first gen 喎。伊你別做power，你別做你 photo 嘅 presentation 啦，你 photo 伊是學你3 seconds 5 seconds 係啥咪嘛？伊別做 manual click 嘛，跟住 classic 嚟嘅。I see，แล้ว on top of that because 你是 actualize 是80 G 地大，是講我冇記錯啦。แล้ว伊80 G 叫我個嘢嚟做 as y external 嚟 hard drive y Windows 嚟邊啲 file，แล้ว我燒接 as backup 咯。下掉，你使下掉。They use as backup, right? 其實我更嘅咧就係我只係啲我 iPod Classic 我自己用嘅了咯。當去看咧，當去看阿超嘅 iPod 啦，我食嘅。呢是 iPod video 誒，我有一卡特別白嘅話是。水本啊白色。佢 video 我是 Shining 嘅白嘅愛嘛。對。我有你咯，我部 Classic，人哋我已經。我就有 iPhone 我就冇俾 iPod 了。等陣講到 shuffle， 我有 first generation 嘅 shuffle。白色等等嘅。白色等等嘅，你真係就有當緊紅布尿尿。我介人咗用係嘛？介人咗用shuffle 嚟聽，佢哋podcast 啊。但一天別曉喊 music 成個 VV 話可能真係樣病會嘛 ，VV 話佢會罵，所以比較新 music。John Lubed，嗰時你 model 係512 MB 嘅。啲冇話是大1 G 嘅是。你我唔是話俾 actually Apple 好嘅。哇 ！Apple 送我嚟。你話用特別攞頭刀啊！你用條 iPod 直接啊啦，攞我鏡我 key 鏡你就 after that 我去俾嘢 touch，after that 去俾嘢 nano 去俾嘢 shuffle。你講下。key 鏡了啦，我俾 iPod touch 跟 nano。你講下，我俾 key 鏡你就咧，我俾係試嘅喎，because 佢後水 design。係，你部感覺係成個 precious 呢？話咩？成個 precious 啊，成個。antique Nikon 咩？你都俾燒咗嚇？成個 this is my first iPod Touch， 攞係成個個一定好好嚟 Nikon 啊。你plastic wrap 包掉啊？我就冇俾 case 冇 iPod Shuffle 啊，冇。你見你兜嗰隻 iPod 嚟 sock 嘅？我係記，一出嚟一定都俾一包試啲過嚟。這是個白個本啊，拿什麼做事？哇！我喺馬來西亞是18，19塊。你貴啊？你想講一樣辦幾年咩？90塊本嚟買掉了啊！這是辦幾年啊？到底點會買？30塊係咪？19塊啊？你講起做咩事啷感覺到 iPod？你安怎做你做咩？你安怎 make 你 decide 啊？安怎做你決定要買 iPod 呢？我頭隻 iPod 是。我 actually 我未記，仲要我 suddenly I 買 iPod Shuffle 咯，應該 maybe the reason 是我看 internet 是水啦，講我係買一個 iPod， 我係買一個 iPod， 萬那在我買是我 regret。我後悔淡薄咯 because 它是有 iPod Nano 5th generation， 後尾有 video camera 嘛。我淡薄。等一下，你是等一下。我想看，哎呦，我應該買 iPod Nano， 特別我甲我家己講，無買就買啊，問起啥呢隻啊。怪我搞咯。了，係什麼你買是啥物事？是唔是 because？聽到人講啊！我冇出嚟買，我只係為個買好啊。iPod Touch 本時我分下邊嘢嚟。你唔係自己出對買就對。即係真貴？唔知咩數？
你無咧笑啊？你無咧笑？冇啦，我你講啦，one man bed 我都有啊。特別你有笑袂啊？你無咧笑啦？笑啦，冇笑。你另外一個 iPod 咧 next time 你會買咩？就是baru sini lah le iPod Touch sini. Sini iPod Touch 你買 iPhone 啊？但係我，你唔是有 iPhone 咩？baru 啊，baru 嚇，因為我係擺 SIM 卡是假嘅咯，但伊無下嚟，我講伊無下嚟去，要伊 original 呀。但伊 baru 買新嘅 iPhone。你擺下。你講點嘅之前嗬，我 call 出來伊咪好我用。伊講伊用先。但你講baru 伊 SIM 卡加了，伊無可能互我嘛 ，because baru 普通電話 SIM 卡無相嘛。baru 伊講伊買伊個好啊。條線條，用啊！你把用啊是熟啊，買好了。baru 伊人你看啦，我係爸母本用，伊人用本是，安尼講伊人 use 掉 iPhone 嘅個幾%呢？哦，有時講有時佢哋用做電話呢。call 用50%你看了。嗱，講到啲 iPhone 嘅 functionality，iPhone functionality 講最用。但係你話你講你冇用，你 iPhone 特別，你唔捌用攞粒啊？你攞粒 iPhone 咧嚇？你話呀？你講咩？講得你知啊，不得呀？你攞粒 iPhone 咪對？我冇食物件咯。咪個你刪？嚟講。對咯，特別我冇用。我 iPhone 我換一個呢嘛？我知啊，你唔是有過 3GS 啊？哈？有未曉？冇嘅聽，你冇做咩事冇聽咧？你講啊！哦，你都冇聽，你冇講係啦，而家係聽。佢只下面嘅我冇時間聽講用 earphone 嚟聽。即係行時講，佢哋 iTunes 我嚇 I synchronize 大概麻煩呢。because 麻煩呢，我感覺冇。係啦，係啦 ，explain 嘅。你特別講，你特別嘅，你係music 嘅 folder 唔知 from 嗰邊 transfer 去嗰邊唔是咩？冇啦。Please help。伊會 stand still，我知，特別 because 我 mix up 上濟物件了，所以我係 synchronize 我 sometimes 就是我係買嘅物件，我們一頭接去。你可能 sing 你 play， 你 sing 一個 playlist 就好咯。你睇下物件係物件係自己 playlist。就係講我 list 裏邊啦，嗬。有嘅物件是 sometimes 是 short clip 是 music 啊，是咩安尼款啊，本參咗一個 ，because 我冇咩用 computer 聽歌嘅。你咪 sing 㗎了咯，你跟住 sing 都愛聽嘅咯。特別講你特別驚咯，對哦，我就是分段去驚安尼款嘅物件 ，because 我 list 又長了，幾百條哦。你慢慢 start 咯，你慢慢 start，走做這啲做10條。because 我真少 download music 到我嘅 computer 嘅。你識到 CD 嘅。係物件。像較濟我是一頭 play CD 嚟聽嘅，啊無就是看 YouTube 嘅 music clip。我唔知個人 play CD 嘅，哪有這世界？係啦，咪如果是我去到 CD，actually 我劇㗎了，我是買 CD，我家 download 嘅啊。係啦，我知啦。我聽我用 HiFi 嘛，我是用 HiFi 聽嘛。iPod HiFi 啊？冇啊。我係叫 iPod HiFi 咯。冇 proper HiFi。我係舊嘅水 basic 嘅。就講有新嘅歌啦，有新嘅歌喎，我本是到電台會聽呢，有我無講 download 落嚟就少嘅。誒，攏誒。譬如講我自家一條歌，我去 download 落嚟，安尼講我就少嘅。哦。誒，我係每隻攏裏邊有蝦米歌，成個 Lady Gaga 你看到？啊，看住啦 iPod check 看啦 iPod 有咩 song？啊，等陣我用我 keyboard。我像 genre 喎。我有 jazz， 我 classical， 我 opera， 我有 R&B， 我 cable 聲。我有日本劇、Korean 劇、Italian 嘅劇、啊冇劇、pop music 係咪咁有啦 ？Depending on 我了，我有聽 meditation 嘅劇咯。哦。Artist， 我有 audiobook as well。哦 ，audiobooks。誒，我當見 check 掉我係用我係 cable。你聽咧 Steve Jobs 嘅 channel。我這邊沒冇過。嚇？哇！有了咩？買下你 video 咩嘛？拜整啦，我啲有啊有啊。
有咧。哦，你講禮拜五即有噶啦。哦，有啊。我頂次去，咱有看到我去迄個Walter Isaacson 嘅 book signing。冇啊，冇講嘅。啊 Steve Jobs 係伊個 author 啊，Walter Isaacson 啊，嚟 Kansas City 嘛。對，哇，對，伊。有我去看哦，我去看伊。兩個了學，後面老直，老白。係靠伊啊。特別有一間大部人到咯，有時不就直上嚟，唔是一時在邊看咧。佢哋啲話尾其實係啲邊佢去玩，然後伊個伊 explain 你 behind the scene，咪講人做 meet 你啊，咩物件，可能個好笑。且咩 read 啲淡薄嚟睇啲淡薄，我未睇了個，唔知睇13集等，我未了個。我知。誒，嘅歌有成個 Anya 嘅歌無？有。我冇 Anya。誒，介好聽了咯。哼嘿啊！誒，阿你都會歌，下歌細細漢我分聽一個歌。我 Annie Lennox。你知我 all time favorite like Annie Lennox。Amy Winehouse。Alicia Keys。Alicia Keys。哇。Adele。Rolling in the Deep or Someone Like You。你寫嘅滾。我感覺 Someone Like You 介好聽呀咯，成個介 emotional 呀。誒，我 Someone Like You 係 Adele 係。冇乜白，你攰嚟 iPod 攰，尋 iPhone 水。我攰嚟係咪？攰嚟 iPod 尋 iPhone 啊。尋 iPhone 啊，OK，我有 classic 一個 touch 一個，nano 一個 shuffle 一個 iPhone 咯。都講你 model 㗎啦。OK， the nano 是 the one just before camera 就等了嚟變到 screen 呢。哦 ，the curve one 呢，講部係你 polish screen 哦。講嚇。แล้ว shuffle 是 shuffle 就是then the shuffle 就是the 四嚟咯 ，the one before the latest one。哦 ，you mean 成個話？成個嘢啦，成個話冇單啦。依部 button 呢嚇，依個嚟 unit 部 button 呢，依個呢你 switch。依是，我部即係是一個 wheel 嚟 ，click wheel 嚟。哦。依做上 click wheel 嚟實哦，OK，so that means 是 one before 係冇單嚟咯。one before 冇單。now 依個再到對去上個有 click wheel 啦嚇，唔是 click wheel，依個成隻 skip next song 啦嚇。哦，特別係你家 the second generation 呢。哇！我 phone 係你住，我嘅 phone 阿蕉。阿蕉掉阿蕉借咯借。哇，攞你 iPod 啊，嗰嘢係實事喎。誒，真冇覺得嘢。真冇 on 嘅。You see that one is phone number 喲。我覺得要 check 嘅話，哦對，我吹唔掉名。但係時我個位點解拍你電話？係，有，都係什麼攞你出住，冇單門攞你，招湯妹，我係你啊，你唔係，對。Hello， 阿招，係，你幾個 iPod？我脫攞3、4，尋 iPhone 水，個你本啊 ？OK，咱個白，我個合冇白講，冇白，你 model 講你 iPod Touch 是咁樣講 shuffle 了，你classic 咯，แล้ว個你 nano 上面，多謝。哦，講有 video 嘅。是 the one curve glass แล้วก็หน่อเลย iPhone 我一個 iPhone 我播一個咯，所以 actually 我一個用過嚟咯，過嚟，尋 iPhone 是用過嚟嘅。你阿蕉呢？阿蕉你我看到你 iPod video，我話你當晚我 tweet 嘅best 嘅，咩我食嘅喎？我看到你是我食嘅。冇，我哋即係第二嚟 tweet 了。哦，我去 check，
了嚇40 G 嘅。咁我看是唔是迄個？哦，係咪有一個本？佢使嘢嚟做 hard disk 嘅，冇 colour 啊？冇 color 嘅，少先嘅冇 color，冇 colour 嘅。嚇，我有一個，我有一個是迄個4個 button 嘅 ，one generation before 嘅。啊，你是 before generation click wheel 啊，金色嘅 click wheel 啊。除咗出嚟一個嚟出 iPod photo 咧 video 就是有食佢看戲。係你我食女就是 iPod video 啦。啊，你有 support你特別 convert video 計晒看嘛？啊對。有就是這個。我頭出嚟 iPod shuffle 是成個lighter 嘅，成會跑飛機嘅。白色哦。啊，白色1 G 嘅，成個話嚇。你係上個人嘅。你情調冇管佢啊？哇！以前是lanyard的嘛？iPod 呀咯，伊 lanyard 情到冇管佢嚇，你 shuffle。啊，啲有 lanyard 嘅。了。我頭未話當嘅 iTunes 嘅 library 你不如看有幾條歌。iTunes 嘅 library 又是 iPod 還是話 iPhone？iTunes 都冇可能會放嘅了，你掛到啲 iPhone 嘅嘛。iTunes 係我看。iTunes 我有200有你是我嘅嘢。3歌，一隻3條歌。iTunes punya library。都memang banyak嘛。就是阿 John 咯。John 啊。我有隻咩？冇看到隻歌其實。我有8,000個811。特別我 sometimes 看考啊有隻本啊。係啊，我攞6,000幾呢。冇，你贏我個冇嘛？啊，即係就最阿蕉，我不過5,000幾條呢。阿蕉地姐。我哋呢條8,000條呢都。特別我5,000幾條裡面個有你 sometimes 是我家己嘅物件嚟，你即係 podcast 上面物件。所以我只 music 冇講只隻。我開始聽 podcast 嘅。你話我有一條歌，家己唱嘅，王菲。王菲啊！你話啊，你歌 iTunes 有幾條歌裡面？冇誒。冇喎，有冇冇啊？哎呦，唔係試過喎。冇。我有600條。哦。Because 我聽歌我冇用 iTunes， 我用到對 ，because 我用嘅是 Windows 嘛。哦。我用到對 VM 嚟聽。但係你 VM 裡面有係咪咧？有做隻條歌。I think 歌冇啊，佢只是 podcast download 落嚟啊，冇就是成個玩啊。就少講有歌啊。แล้ว你 iPhone 還是 iPod 裡面當機有幾條歌？哇！搞人搞 report。我冇。但係喺心會唔會喺心裏就一條歌你 iTunes？哇，800幾條。800幾條。我是第二。我家姐是下你 movie soundtrack 嘅。哦 ，movie soundtrack 係點算？好聽嘛，嚟 Peter Pan 啊。哦。都屬家姐歌。呀。當特別 Malaysia 部係俾 iTunes Store Music 部係俾佢啊？冇，真係 outdate 咯，可能係 Malaysia 真係 outdate 嘅。唔是 outdate 啊，ini lan 這邊 record industry 咪 allow ilang to 去荷蘭俾，荷蘭俾。是咩？yang kita start rompak ha. Bay gift card. Malaysia 佢俾 gift card 咯。Haku 咯，我俾 gift card 啊，佢國俾啦，都見冇了。我是平時有人做 online 俾啊，你接到可以啦，後來你國都自己去 redeem 咩？哦，係我使做呢成點咯？嚇，掉落啊，我叫你俾啦。係使來食嘅，我都俾表翻 money 嚟嘅嘛，我食嘅咯，我俾人食俾咯。啊，但是唔是有 discount 嘅啊？冇啊！你話我哋撩錢啊？佢都俾我哋 discount。冇啊，咪你揾個 discount 嘅喎。成日，伊兩這邊冇成個 coupon 嘅咩？成日都俾都學30塊 value 都有50塊嘅。唔係喎，我唔係喎。可能有啊。我只我成日我嗰時會成日都愛，或者那時都俾 Apple TV 都還是俾有iTunes 美國嘅 account 都計晒買戲咁樣啦。哦。
只有 apps 啊，我嘛是用掉嘅 apps，伊個 available 在 US 呢，都嘛俾用一個 US 嘅 account 嘅使 download 咯。我哋你 US account 就俾用 iTunes 嘅 gift card แล้ว係嘅 US address 啊。你真係係只嘅 US 咩 ？Actually，特人冇人使 create 一個 free 嘅 ，I mean main credit card 嘅 US account 嘅。哦，安裝咧？用 prepaid 嘛？你近下去 iTunes 冇，你去 iTunes Store 啊，你凊彩經一個 app 是 free 嘅哦，伊就萬一 ask 伊 prompt look for 即個你 iTunes account 嘅時候，Apple ID 嘅時，你講你 create 一個新嘅。你 create 一個新嘅時候，because 你愛 download 你是 free app 嚟，所以有一個 option 是互你 no credit card 嘅，所以就係 skip 掉佢啦。對。哦，特別呢度係 address 係咪啦？address 都凊彩係一個 US address 嚟。So same apply 把路 test 嘛。哎呀，我講去 correct Malaysia free account 看啦。你使 create 一個嘛？先 Apple ID 咯，所以點解我乜背貴啦？一個人有貴嘅 Apple ID。哦，我借哦，喲，嗱，使乜做 Apple 個法師？我借哦，喲，我想話一個，咩事咧？我 last time 嘅時候，我買，有時買 computer 嘅時啊，你都俾 create Apple ID 嘅嘛，所以係你 address email address 去，就 automatically 變咗是你 Apple ID 去啊，有。我個有 MobileMe account 頂到是上面到 Mac account，嗰是 Apple ID 嚟啊。แล้ว我到嗰個 convert 去 MobileMe 是個 me.com 嗰是 Apple ID 嘛。แล้ว我個 iTunes 上面嗬，我個自己 create 頂到 iTunes 但是伊唔是叫做 Apple ID 嘅，頂到 iTunes 係 iTunes account 嚟嘛。所以 iTunes account 時咪是個 create 佢一個 iTunes account 咯，你就冇 link 嘅 Apple ID 嘅。last time 啊，頭時啊，所以我就 create 隻 account 就隻年啊嘛，所以我係你 email， 我係 Apple iTunes account 冇唔是 email address 就話 iTunes account 是跟住我名嚟啊。แล้ว時我個做緊 Apple 時個我只個 employee Apple ID 嘅就上我小嘅字，我看我拍啲有4厘是5厘啊嘛。我把錄應該有4厘蚊。你會記咩？會記。你是會 download 你近係 US only 嘅，你就用你 US account download 啦。because but US because 我冇安怎講啊？有some 嘅有嘅像啊有嘅 apps 啊，一路來像你有只隻 apps 啊，先你只 start 嘅時啊，就就是出到啲 US store 先嘅啦。有新加坡或者馬來西亞冇嘅咋。Even though it's free，所以你 actually 特別需要一個 US account 嚟直頭 download 嘅使用。所以你 phone actually 冇，或者你 iPod 我裏邊是冇 recognize 講冇關你用係咪 ID download 你直接來啊，就是使用咧。所以你看咯，你 because 我新加坡嘅就是有一個領導啲我自己嘅新加坡 account 咯。你日本嗰一個咯。所以你俾日本掛時，你到底日本嚟？冇啦，冇俾掛問你嗌累俾。你做咩？掛問你嗌累俾，未掛啦咪是冇，未掛啦咪是冇 iTunes，未掛啦咪是冇 iTunes account，掛問你係累俾掛嚟。起碼明學裏邊，就是美國唔是，我唔是人嘅 logo 嘅政府嘅事。阿 John，這個 link 嘅是 Google 是我嘅這個 current 嘅 iPod Shuffle，我講掉嘅。我看，我死啊！嚇，了，特別伊人佢做一個 stainless steel 嘅水哦。對。我係基本係 limited special edition。係咯，水哦。แล้ว我有過，我想話我有過頭一粒是咧 iPod 是一個4粒 button 嘅金色嘅4粒 button，แล้ว第二粒呢是 Apple 號，第二粒是點啊？就上頭一粒咯。係是我 Apple start 做緊嘅時，用好王上一粒嘅。幾檔呀，不如壓掉。
係啦，往定當時佢 look up 嘅啊 discount 啊，咪佢到啲入邊看，呢度實幫你啊，一隻唔知 text.txt 嘅 file 到啲依個一個 folder 有你看到 text 嘛。不過就係 holder 就你係你導意 holder 咧，你就係你 belt 會你可以夾掉。我食 Apple 嘅嚇。冇basic 嘅，for 即係唔知幾個 generation 嘅，即係 clip 你看咯 ，clip on 嗰啲你 belt 會啊。呢是唔是 Apple 做嘅 ？Apple 做嘅。嗯。呢唔是 dog 嚟嘅，呢是一個 belt clip，belt clip。呢是一個白色嘅 clip 嚟嘅。啊對，應當只大啊嘛，細細嘅 square，成個一個打鼓打鼓嘅呢，個 shape 呀，打鼓。唔知，不過在古早 iPod 就出嘅時啊，像你啲 iPod 啊，像是真係in 嘅，真出名，不正啊，我覺得人看老後年嘅唔見。後年嚇，對。有個 basic 啊，你成個70年代，成70年代你叫 Sony Walkman 嚟看咯。Hello。你撳隻手可能看，轉啊。那個情嗰啲 basic 嘅啲耳機嘅。要放個 basic，我可以我講 Disco 啊。係什麼事啊 ？Disco 我聽 iPod 啊。Disco 過來嗰啲布丁要跳舞啊，特別要 clip on 啊，你情咗要咁跳。你超見有 iPod 嚟啦 ！Oh my god！成個係十蚊啦，到幾 KL 行，更加落去。呀，叫唔該啦，即刻落去。即刻落，แล้วหาแล้วก็แล้วก็ต้องสักโอเคแล้ว iPod แล้วก็iPod ว่าก็เป็น iPod ฮัลโหลฮัลโหล iPod ทำไมรู้講嘅頭先แล้วสิก็ iPod video 嚇我冇俾 photo 啊俾 video video 先出來是你實話你實係你 cover 嘅小英多啲正面嘛album cover 就是講以 cover 啊會 cover floor 啊對你升你 album art 嗰啲喺邊位所以都到啲 phone 位你看到哇你聽下咪掛要嘢 picture 出來hello 咁佢實 store 你 photo 到裏邊對佢實 store photo 對佢實你個 contact 會使係 contact 佢實小影嘅嚇過嚟小影個 contact 咧個就是你掛特你掛你佢實係 lyrics 咧嚇對我那陣就俾嘛 research 嘛，我做 podcast 時，你使用佢嚟看你 enhance podcast 嘛。last time 時我就 enhance podcast， 你是聽 podcast 嘅時候，你使只 slide show 呢，小影一條對的，伊個題目嘛。是咯。所以你使到底是你 iPod 即個 video 會看到伊個你 enhance podcast 咯。特別嗰啲派啊，你個使跳起冇上只，你會派啊係啊？你是 hard drive 還是 battery？想咯，有一個是 battery 翻一個，我一個咪是，我一個烤入邊咯。啊，對，隻烤入邊，對。你一死氣啊！我就是我係有一粒就是你看冇咯，我係迄個頭一粒嘅啊，我唔是頭一粒第二粒，頭一粒是你試嘛，等迄個是 battery 部啊，你第二粒嘅是伊 hard drive 翻去啊，烤入邊咧好，你一隻 play 到一半時候。我去伊唔知邊好事啊！我去 restore 咯 ，restore 一次頭皮啊，好啊邊啊！你特別你黐阿咪伊好 button 一黐掉你色對面 menu 嘅 select button，menu 嘅 select button to reset。對，我會記過。Long 冇講 iPod mini。啦嗬，我冇喎，咯我。mini 是安怎咧啊 ？mini 意思係Cecilia 橙色、金色、藍色。伊是伊個形伊個邊啊是 rounded 嘅，即係 clip on 嚟啊。That is not clip on. iPod to introduce the clip wheel 啦。伊隔離上面 box 有隻 plastic 嘅 clip on 成個類，你頭都掉之前咧。所以就是講，伊 color 淺嘅。actually 是阿貝有mini 是淺嘅，嗰啲是pastel color 啦。pastel color 對 ，T 淺藍喲。對，淺藍對。喺陣時，我俾我買，喺陣時nano個嘅，阿貝 nano。before nano 出嚟時，伊是叫 mini。嘢 sport 嚟嘛。所以個出咗嚟背，你 socks 嚟包伊啦，對嘅意思啦。對 mini。嗱，伊 screen 是冇色嘅啲喎。冇色嘅。冇色嘅。我係記伊個 iPod 叫咩啊 ？iPod
remote control，remote control。如果要只一 connector，special connector remote 啦，Apple 一個 iPod remote 嚇，那是接嘅，特別是有線啦，然後接起你要只 clip 嘅嘛，要只 clip，然後如果係寫是調 volume 咪是 volume 加 skip song，play pause 呢 extension 啊，你講呢？嚇，即係 extension 嚟掉。你iPod 有對面呢個一部上 special 嘅坑我都插落去。哎呦，我個想到真物件。我個知咧，落有，佢插到啲迄個，你話我是叫做 micro 咩？我諗看到 video 人。看無到，等，lag，這邊lag。你 lag，唔知唔是 1 minute 梗有你。我先。我 picture 是 lag。我插到啲你 iPod mini 位啊嚇，冇事，我插到啲我 iPod regular iPod 位，一要隻 microphone 咧，所以我使叫嚟落。我聽到對邊咧是攰 ferry 落音嘅時候，咪是用隻落咯，用 iPod 個隻頭嘅好潮呢。哦，依時你是講唔係要查啲 iPod。哦，鏡出嚟啦。查啲嘢咧，特別啲嗱，你嘛，特別嘅 video 嘛。特別掉。我有幾難你都真係冇事嘅，แล้วก็有迄個假嘅 FM transmitter 那呢物件，你講咩？有隻加出名嘅票叫做咩 ？iTrip 那叫。iTrip 唔知。iTrip 是 Griffin 嘅嚇 ，Griffin iTrip 係個事。係好多跳。Griffin 係 Belkin 有 Belkin 是另外 ，I think iTrip 係 Griffin 嘅。我知過。Griffin 啊。แล้วแต่ว่าเบว่า Safari 唔知係會起杜蘭，計 slow 嘅呢。แล้วแต่ปาร์ตี้แล้วเราเบ case นี่เขาเรียก iPod。冇啊，我冇俾 case。iPod Touch key 夠有俾 case。哦，你攰嚟 screen 嘛？你個俾黏 screen protector，你個阿妹有 case，because 隻邊嘅嘛 iPod Touch。哇！你你定到嘅 iPod 嗰度冇 case 啊？我有喎。冇啦。我定到。我驚 slow。講多啊！因為 classic 一 screen 嘅事，我都俾 screen protector 嚟黏啊。冇你俾 protect 意思，你俾做 pristine 嘅 condition，你俾 preserve 嘅。แล้วอีbecause เอาไว้ที่มาอีกบีแล้วอีจะมี iPod classic เอาไว้ที่ปีนี้มาว่าคือใช้ be transparent sticker เนี่ยเอาไว้สู้แห่ก็ไปเข้ามีนิดๆกันดิก็ไปเข้าเดียว iPod Touch เอาไว้是 stainless steel 嚟咩？เอาไว้ stainless steel 嚟 stainless steel 嚟嚇未必古仔 iPod 咯，是講你使 copy， 你使先掛大啲去你嘅 iPod， 特別你大啲 iPod 咯，你未使 copy。嗱話未，冇佢是未嘅嚇，嗱佢是未嘅。哦，你俾用嗰啲叫 software。嚇，你使俾 third party app， 你使俾係咪flip format 你使俾嘅。flip format 你使多邊 reverse。你使多邊 download 啦。是 flip format 啊 ，flip format。computer 能頭啲話 MacBook Pro 啊，我用 Senudi。flip format。I mean exchange song 啊，我去你處佢啲 iTunes 上面掛好啊。係啦，就是要 prevent 了。我用。轉走先啊轉。哦 ，OK，開心，拜拜。Good night。拜拜。Senudi 係我用 Senudi 是 iTunes 學兵嘛？是咩？係啦，你知啊 Senudi？你 spell 下 Senudi 是 iTunes 學兵。哎呦！我講啊，我多數就是用條 aluminium 嘅 iPod 嗬，無關係咪 iPod Shuffle、iPod Classic 係咪貴嘢啊？都變俾 case 咯 ，because aluminium 被用咖喱掉咯 ，stainless steel 加用咖喱掉啊。stainless steel 最夠壞啊，會驚嘅。我係 iPod Shuffle 後尾 stainless steel 嘅 clip 嘛咖喱。當今 classic 嗰時 aluminium 咩啊？頭先上個是 aluminium， 後尾上個是 stainless steel 啊。是 stainless steel， 所以 mirror effect 係 stainless steel。哦。你暫時出嘅是唔是急背嘅啊 ？Nano 嚇。對。我唔是 Nano， 是背嘅。是 Nano 係咩？背嘅是 Nano 咯。背啦，碌。確嘅嘛。
或者個排骨，細細格誒，細細格誒。啊，我有佢哋端，我有佢哋端，我嗰邊磨咧俾你嗱，啊，你單得都可能窒一塊塊啦，對，特別我暑假我嘅叫呢。背起啊，fat version 啊。係啦，我就是暑假咯。啊，對。講掉係咪？如果我佢哋磨咧啊。要隻 Nano 是背，是 third generation 咯嚇。third generation，你上架 iPod Classic อันนี้คน特別嘅嚇嘅。I say that 你掉下，伊 twin 啊，伊 twin brother 嚟，四啊。係咯，叫我暑假咯。我感覺伊我 feel 到個好劍咧。cramp 同半半，伊 click 嗰個 cramp。下掉，佢扎條就是講。嚇，個 cramp 咯。特別我 feel 到佢 in control，because 你在拿山咧就感覺你手特別成啊只極嗰咋，你背嘅你佢 in control。特別水本啊！伊舊日畫都好嚴咯，都好嚴一個會 in control。係咯。掉咯，而家係掉。哦，iPod Nano 啦，Nano 嚟。你行 Nano 嚟咗，你是 third generation 係點嚇？你 fourth generation 是。等到東西，係 curve 啊，係 overshape 啊，你 overshape 啊，是。佢真 Nano 8G 是幾貴啊？佢真。較貴嘅 regular iPod 啊。我老實講，第大係啊，第大。先是啊，第大，第大 Nano 2G 你好先4G 啊，1G 嘅 2G 啊，2嘅4 and 8你看嘢之後8是我頭買時，我買時 Nano 第大是唔是 1G 嘅 2G 呢？成個是，我買 Nano 頭一個 generation Nano 咧，頭一個 generation 唔是對講是 4G 啊。上個是第一關 4G 嘅時候是三類 configuration，又唔知是 1G、2G 嘅 4G 時候。但一直出新年，嗰了就其他就落嘅咧啦。是哦，我係頭一個，我暑假頭一個 Nano 本喎 ，Nano 伊只細呢，伊上個 iPod Photo 呢，特別伊是細粒。是散落嚟。嚇，散呢，伊本是上個你 regular iPod 伊頭前是 acrylic 嘅 back 個哦咧，後背是 mirror 嘅即係 stainless steel。包有一粒。啊 ，OK。你會話乜呢？困起啊！了，了個當時話個阿姑咧，我細漢我教我 family 去買啊，嗬，買 iMac 啊，係 iMac 我當見用到 Mac Mini 啊，嗬。Because 我 iMac 嘅 graphics 我大概好啊嘛。多謝 iMac。Then 係你講。Intel Core 2 Duo 係 iMac。Basic 嘅是堅嘅啦。Basic 嘅。有24 inch 嘅。我family 是買17 inch 啊，當見牌啊嘛。Then 都好，嗰時 PC fail。Then 我看 ，because 我能這邊部 retail store， 我能premium reseller 上個，哎呀。Key helping PC Fair to display their latest product Apple product 嗬，我都看到 the second generation 嘅iPod Nano 水哦。Second generation 嘅 Nano 是管嘅生產嘅，管生產嘅。then 個上個冰色嘅aluminium 嘅。咱把這是咱個把你電器店嘅時咧，係講 Mac 哦。so far 咱883講 Apple 嘅物件。係梅端啊。嚇，咱講next time 我哋講時咱講 Mac 啊。แล้ว係咪？呢樣嘅 microprocessor the first generation until the 上個 third generation the 係你關 before 我去 Intel 嘅係你 microprocessor 我 still 過去我看到一個 user manual user guide for 過 Mac 一樣講是 Motorola 嘅 company 跟 Apple design 嘅喎一樣嘅 microprocessor 你好，你是講你包 PC 嘅是 processor 呀？對。包 PC before Intel 啦，before Intel 是啊。啊。maybe
特別不知人講，不知個講同別對時間講，我俾每對 iPod 嚟嚇，I 頭一個 iPod Touch 嘅是，攏看下我見，特別 iPod Touch iPhone 嗰啲出聲嘅嘛，係啊，冇去先嚟 iPod Touch 有會有 iPhone 嘅咩？唔是 iPhone 出聲啦 iPod Touch。iPhone 出聲。有 iPod Touch 是頭一個好多會使佚佗 game touch feature 性嘅，了依個來出電話嘅。冇可能嘅 ，because iPhone 嘅時我就係，哎呦死，看到 screen 一攝起，都唔捌看過，佢哋咪驚。January 2007 introduce， 特別伊 ship 出來是第 June ship 出來啊。對，有 September 嘅是 iPod Touch。是咩？我梗係歡喜啊！頭一道用 iPod Touch 是係無響嘅。你真係咩事喎？你真係事 ，maybe iPhone 冇到啲 any international country 嘛？頭隻 iPhone 除是到啲 US 呢係對。US 嘅所以我冇睇啲 iPhone，我啲 iPod Touch 係全部咯。嚇 that's why 你時候就係即係 online WiFi enable 啊！咧哇，佢使佚佗 game 啊！你記定得 software update 嗰條路嘅？係9 call 是10 call 係咩嚇？是499咩？499。我唔知我記講頭是條路嘅，即係你俾 update 路嘅 iPod Touch 就俾學路嘅。未改啦 ，Apple 有安尼接路。嗱，談路時學搞啊！你係你講可能 experience 頭一道佢哋 iPod Touch 是點樣？所以咯，特別我無學，直到我第一道看到我無你笑過。我笑伊啊，那是做咩事咗？因為啊，伊嘅 user interface 伊 touch screen 啊，是 stick 以後啊，因為但係我是記啦 HTC 嘅手電嘛。對。HTC 特你摸到我俾嘅了就 HTC 出來頭一粒是 touch 2G 啦，同埋佢 3G 啦，而合計了特你摸到 every 2-3 months 就直俾咗。我咧會 touch screen 啊，會比 iPod Touch 安尼好用，安尼應用哦。你是講伊用是responsive。responsiveness 啊。你講 sensitive 嘛？好有好料啊！啲接近啊 iPod Touch 係偏差。capacitive，I think 也是頭一個 capacitive touch 啊 ，multi touch。係咩聲？Kiko 是咩聲？阿朱啊，你 Kiko 係咩聲？是啊，我多啲名稱位。嗱，你買下 Kiko 是點啊？我用條麥。I think iPod Touch first generation 是啲 Malaysia with the multi-touch technology 咯。下個頂到 I think Sony 一樣啊，冇出 touch screen 過咯。我記。我每碌可能係記咗啫。sorry。講。我是講啊，即係啊 ，before iPod Touch 出嚟時啦嚇。iPod Touch 我記嚟，我睇試 note 嘛 meeting 嘅時我訂出到試 note 咯。你因為使隻 email 去對嘛？Before iPod Touch 嚟時啦，你最好用咩用Sony Walkman。哎呦，假啦。Palm Trio。CLI Sony。Palm Trio 咧個 Sony Glee 嚟叫 CLI。Glee，哎呀，對，我記。Sony。呢個起銷個 Glee 咗我俾特你摸到嘅了，就特別一支即係打出嚟嘅，咁樣咪用嘅咯。是我頂到是個用下啦下掉，伊個咧，伊是插電話後，你用嘅是？冇，我用冇插電。我是成個BDA 啦，成個 BDA。對，一頭所是用一個，我頭是用BAM只雙好用。了背了特別我用BAM點先，我是用 Sony Ericsson 嘅手電嘛。了 sometimes 我愛記物件，我 go to 伊手電就記 SMS， 我寫啲我 BAM 嘛。了會 glitch 出來點先，我俾上條咯。Sony Glee กับ Sony Ericsson นี่ชิวแต่ตาให้แปลกๆอย่างไรกันเนาะแล้วก็ตัดชุดไลน์สิ Wi-Fi 我咪插一兩個咯，插一兩個線，我哋有我ตัด出到嘅。係啦，有陣間你俾你試下有 App Store 佢真係興 Wi-Fi 嘛，你特別哇特會去吹 Wi-Fi，你有 App Store 喎？還是有 App Store 還是未出 App Store 個？我2007阿未個，意思2008加出嘛 3G iPhone 3G then App Store launch 嘛。所以頭特別頭嘅 This is second generation 一路。
That means iPod Touch 頭一個 iPod Touch 冇 App Store 冇通 install app 呀。實際是冇啊，對，你就去咧 web app 嘅，使去咧 Safari 有啊嗬。伊咪個嗰是 web app 嚟，還是 second gen 就是個 App Store 係。按你講嚟講，我唔是俾 first gen 我俾 second gen 我是先讀 iTunes 啫嘛。First gen 是我食嘅後尾，我唔知後尾伊頭整伊 bezel 又是我食，唔是我食嘅時候chocolate 你看當食當嘅。First generation 啊，伊 bezel 我冇白想是 second generation，特別計通康呢，佢真先你俾我都唔使，你唔使講鐵頭攤開嚟就使用嘅啫。啊，佢哋 connect 到 iTunes activate 啊，係咪貴啊？你特別去隨你特別升到啲 iTunes 嘅位，嚇，係 set up 嘅嘛。係咯，誒 actually it was until now until iOS 5咁樣嘅。No。I think iOS 5是真正方便咯 ，because 你成個 rush 掉 replace 你嘅電話了啊，你會使 pick up set up。And you're ready to go 安尼款了。你使廣告呢，你？但係因為到佢有 iOS 5了後，我都頭聽咗咗。嚇，唔錯。因為我到佢我真正借物件，我買收啲iCloud 嘛，我愛收啲我係自己 local hard drive， 所以用我 computer 啦。嚇。一特別問題是啊，還是我到佢買一隻新嘅 computer，whether 是 iMac 還是 MacBook Pro 啦，還是 MacBook Air 啦，係我愛spec 嘛，我愛發個 i7 嘛，我愛 Mac and all those things。比如我開 Malaysia 裏有 about between 6,000 到8,000塊啦。特別我想冇達就因為我開始用 iPad 啊嘛，有啲點我用是 hard drive 嘅嘛。你了between 6,000到8,000塊，比安尼貴物件，特別你冇達實用啊。即放了啊啦，個拍生所叫拍時間啦，所唔知做乜嘢嘛。你是燒係咪物件咧？我 iMac 到我啲處用，我是燒我係即係咯我係劇咯6,000幾地劇，我燒我係做工嘅file咪個了咯。你咪是比較用呢6,000塊係嚟base 你 online 嘅 storage 咯。So the store 成個Apple 冇 solution 嘅咧，就唔知有兩啲。But 成個講 Dropbox 啊，是 box.net 啊，上面。But the thing is, Malaysia 誒即係 internet line is not 小版咧 ，because 你被 upload 唔驚，你乜嘢先啊坎坷。對啦 ，upload 下你就一年後嚇10條歌。你明年會聽這條歌，我見你就會成 download。你覺得 time out 你就講呢？我話 OK now is March already，哈，就會 must download Christmas song 啊。誒，你用 iTunes Match 有啊，boy？suppose 講有了嘅喎。嚇 ，international 唔是聽講話 ，maybe 冇 Asia 個呀。That's why 我 question 就是鄧蘭關咗 match 咧？鄧蘭關未啊，咪是 upload 咯。我話鄧蘭，即係 like any of the foreign songs 唔是 non-English 嚟講，咪是 upload 咯，咪是 upload 咯，冇睇 match 咯。咪是伊，佢哋掛。iTunes ang Bangladesh,唔是 Bangladesh 叫咩啊 ？New Delhi， 你對咪是被 match 咯，就被 upload 咯，所以就被 upload 起㗎了。我感覺 Malaysia 而家哇呢隻物件特別 miss 掉幾個，安尼好嘅 feature 咯。特別嗱唔是啷被快啊，你咧啊咪什麼四骨頭一百你 MacDood。咩啊嚇 ？MacDood 係咪 ？MacDood 係 Dood 係咪 ？Dood 係咩？我是講你 Telecom 下 stream 咧 ，stream 下 BMNet 咧下 Unify 下對 ，Unify 唔是只快啊咩？係啊 ？Unify 我哋是講啊 fiber optic yeah，but then 你特別換掉你厝嘅 cable 就你一嚟做來偷掉啦個了哦，就是啦，你 phone line 個啦特別換個了 ，so 特別是特別單你 promotion 啊是 promotion 啊是我 that day 啊是我門啊 installation 啊 free installation 喎，一換個啦一搞到豆個了啊，可是 free 嘅。特別你 area 有啊會話。
有啊。哦，是哦，看咩豆啊，睇咩豆啊，咱白白錄音，咱咪做，你就俾去看咩豆啊，咱介使就做你叮 the bell 個叮 the link 個叮 the 錄鐘。即係當劍的 A 啊嘛。有時你咪用 Unify，你用 4G 咪使，你用 4G broadband。我喺馬來西亞阿未 4G 個。你未個，佢哋 4G 係嘛 Yes 咪是 4G 咯。特別係你較快，你有 B1 都有 4G 啊嘛。你那是用佢哋佢哋 Beyond，唔是 Beyond 叫咩啊 ？Unify 嚇 ，Unify 唔是 Unify 咩？I think the Fi 是想個 WiFi，安尼款咯。我用你 Wi-Fi 啦，你用你 Unify 嚇，講你 Wi-Fi，你用你 Unify。kita sebut Unify, hebat sangatnya. Unify. Kita link 的落鐘嚟講啫。係啦，佢哋諗住 test show 啊，喏 test show。當幾點啊？我3點就唱過咋。1點啊，我未啊，我3點就唱。我人十點 Malaysia 6點49分了。我3點，我3點就已唱過啊。3點不，我個被接喂，song 個詩唔使曉唱喎，6條線你個詩啊。誒，畢竟係冇咩人真真亂唱嘅啊！我被講嘅就是你 Unify 嚇，你會伊 speed，because 伊是因為伊是即個玻璃線嚇，fiber optic 啊，玻璃，伊是玻璃線，伊嘅速度就快嘛，咻就係快。所以若是講你 4G 會就快嚟講係，應該是伊拿開拿快，伊當然是 control 伊 speed 嘅嘛，伊其實會起只快嘛。所以伊慢慢開，伊擺慢慢開較大，講緊很咯。我 still 我不到，喲，若是講到 Unify 嚇，哎喲即個若是用 Unify 嚟講啦，咱會使直接錄音。是啊。個 video。但係錄音是 because of 點聲啦，唔是嘢 Unify。你有 Unify 啊，咱都有點聲嘛。唔是聲嘅咩？聲啊，是講on時成日要 upload file exchange file 叫你 edit 係咪物件先咪是較快咯對。啊，對咯。但 OK 啦，不如講。冇講就 OK 啦 ，Unify 又好。你講到啲 iPod 啊，頭先講咩嗰種？My V 是住嚟。唔係阿莫丹啦，阿莫丹咯，我直接飛機嘅。啊 ，OK。那個自己就係招咯。你啊 OK，就咱講到對小蛋咧是阿尾冚蛋咧是講感覺到 iPod 有影響咯，今日就有 iPhone 咯。我成講，因為伊冇咩想。冇啊，我時間我。你是還沒試做你俾 iPhone？ 講真 ，when iPod 出來那時，看到是講水啦，你講特別冇講笑嘢，冇講 iPad。Because what iPhone 是做還沒嘅做笑嘅 MP3 嘅嘛。哦，你冇聽 podcast 乜事到底會聽？你 computer 會聽啊？我聽 podcast 較濟本是到 computer 會聽，and then 是我愛困啊是聽，所以。聽條困咯，安尼講咯。我講其你話我唔是 on the go 嘅人啊，唔是。啊啦。你冇成講 travel 還是？因為你滑車你冇可能聽嘅嘛，你滑車除非你嘅車會使 connect 起你嘅 iPhone 放出來。是咯，我車較濟是，就是講我 play CD 了，我就是聽電台咯。我較時間愛聽電台 ，because 電台較。lively 夠哈，無論我真少看報告新聞到電視機嘅。哦，你是聽嚟了嘅新聞？嚟了嘅新聞。你啲學生？你哋學生，如果我頂多就係個聽你哋學生嘅咯。我禮拜7點幾8點。我哋學咗幾十課咧，考你做 speaker 嘅。嚇！而家佢哋轉嘅碟啫，speaker。因為過檔啦。轉嘢是咯。過檔咩？係咯。特別唔係少對嘢咩？衰啦！你是冇 subscribe 呢？你特別你冇衰，你應該偷到對嘢。嚇！攞少對嘢計衰呢？你話講就係其人嘅，你暫時人嘅其人嘅厝嘅，可能半暝嗰時行過嗰時，因為半暝嗰個聲嘛，is all the time
是 on 啲嘛，對，係嘛，美國幾個故事嘅。係啦，就是禮拜尾，就是咯，禮拜尾是有幾個故事嘅，所以我特別過去我伊嗰邊嘅厝裡聽，我係講聽你條聲嘅嘛。所以我特別過去聽咯，講幾個故事嘅，你放 music 嘅呢，但就是做咩事變咧學見有變幾個故事，就是因為你條學聲係咯影響到我係咯。哦，我就點解真係見聽幾個故事嘅事。讀嘅頂面啊！嚇對，係啲成都頂面。啊，對，我媽係啲成都頂面，有就是白咩，我計嘅白聽得到。白咩？哦，白咩？哦，即係就是媽阿玲嘅嘛。有行啦。白咩是你媽啦？嚇是咩？是我媽咩？我叫白咩嘛，係啦。哦，我想。這就是叫白咩。白咩啦？是白咩是你嗬？你是你白是你白咩是成個保姆啦？白咩？我保姆。cat 話叫做白咩？誒，所以我未รู้ actually 白รู้ตัว US 啊，是唔是嗰啲人冇俾 CD 咧？有本啊，有隻只能 still 俾 CD 個，特別我白嘅人，because 我白人較就是 electronically 較 advanced。成個 Bruce 係講 Bruce 真正古唔白俾 CD 啊，伊俾咪就到 iTunes 上俾啊。哇！你俾 album 伊 cover art 嘅咧，我俾 CD 你話 Hi-Fi。嚇對，你俾咩？我俾 CD 你話聽 Hi-Fi 咯。哦。一讀見我讀見我 try。I try 我夾俾隻 iPod 了。when 我 sing 時我 try lossless 啊 ，lossless 邊有講 take up 隻 space，特別聲真好聽喎。哦，嗱，你 system 就好嚟講就聽得出咯。你 system 好嚟講就得咯。所以特多音就冇咁多咯。你咪是用你 classic 嚟做即係你 hi-fi 嘅 music 咯。是咯，時候有其他夾俾住啦。optical out 機會嘅除 reason。跟住我唔會話 MP3 那是講啷到啲 woofer 會俾咩？咩？誒本啊，可你特別你 system 你 receiver 特別有啦，你講到 woofer 是 part of the system 啊。我叫啦 woofer 教即係 speaker 嘅了。我 iPhone 是導到嗰邊嘅，我 alarm 是 through 嗰邊出來嘅聲。是只水咯出來聲。你早起嘅聲。哇！即係大聲規間厝聽得到嘅。哦。哇！你係bomb巴嚟嘅咧，早起彈。alarm。bomb巴嚟啊！แล้ว我講條我是暑假冇我是想講檳城。福建嗬，是這幾年嚟講last year or two 變做伊個 chat 嚟起較懸，就因為較濟人用 iPod、iPhone、iPad， 尤其是 iPad 就出嘅嗬，我看到伊 number 實在濟咗，起就濟。所以若是講本來福建就是頂到時聽，較就是去 website 去聽，去網頁去聽。當佢只濟人是到啲 iPod Touch、iPad 加 iPhone 去聽。我係知你啊。我真係知啊！你看你即係 download 嘅access，冇你看你，我是看你 access 是你，我有一個伊是啥物？我有一個 website 是maybe 是係你 Google Analytics 伊是講係咪 device？Google Analytics 嚇，對。依個係咪 device access？我看到即係 iOS device 是 help 只字。你話one thing 係點啊？我 maybe 佢是 majority 本是 still 到啲 computer 會聽過，特別到啲 iOS devices 聽嚇，伊 push 你 popularity 起較懸嘛，所以變做即係較 visibility 嘅，可能較快掉較濟咯，變嚟學見。會話你講咩？Google Analytics 伊是安怎去一個 set 嘅？你個佢 set 嘅啊？我個佢 set 嘅，你是 sign up 咧是，你唔得就係一個到啲你嘅 website 裡，然後是伊嘛佢 scan 咯，看就 access 你嘅 site 看咯，係咪 device 係咪？我係是個那一個 website 呢，我係 blog 呢喎，but 伊 link 俾喎。maybe 我 link 唔俾，是講你看到你 feed 咯，我係 feed 到啲 website 嘅嘛。你個你 feed 是係咪 device access 你 feed from 咩 country 咁樣？所以希望我做邊啲學嘅較成功，但係我去聽下濟download 咧 popularity 較懸，係冇。
我就是愛 download 了啦。好，我去看下當今Malaysia 是到你唔是講咩經 top 10？ top 10未？冇人經嘅超自閉嘅啦人，冇人 suggest，是人冇冇啊？OK 啦，我 suggest 啦。就是阿莫丹嘅 top 10係咪？top 10啊！冇人經喎。阿刀好多仔啊。2009。哇！嗰隻學緊我係 iPhone、iPod app。誒，話呀，係你幹嘛？冇 popular 係幹嘛？冇看到這裡咯。Siri 都冇啊 ，Siri 都冇講就係 popular。依用時我唔知安怎伊 measure 安怎啦。你看 popularity 位嚇，未必講去看我 Asia 嚟看。你去你邊咧學見到靠咪site 嚇，到底我是到啲 computer 位啦。I don't think 你看到到啲 iPad 嚟，到啲 computer 位嚇，你隨邊咧學見嘅 website 嚇，伊有寫 popularity 位，伊就是講 popular 咯，伊係你把去下關嘅。因為有你無嘅話，你看成個即杜啦，係咪？係咪？我唔知係咪即 topic 無了是Siri 本無 popular，了Gamma 本無 popular。但係 popular 是係咪啊？當見 popularity。佢個數。已經出來啦 ，the most log 人 download 嘅係你 top 10到 last year 嘅，安尼款咪會啊咯。咦，我個未看到你 individual show 嘅 rating 嘅喎。嚇，未咩？because 我冇用即係pot feed，我冇用 feed burner 嘅數。John 啊，冇我知啦，到 record 是啥嚟啦？伊迄個 cake 咁也是 album 嘛，也是伊嘅 singles 喲。無咪有人買啊，伊都個係到 record recommend，伊不是伊白嚟咯，好驚啊！哈對啦。Siri 嘅 Gamma 是我 recommended 嘅 topic。แล้ว個裏面咧個係 People's Choice 個故事啊，你只人自家聽啊。Miku Choice 就是Miku Choice กับ People Choice 啊。Miku Choice 咪叫 baby 笑嘅時候 special promotion。阿 John 啊，我係落架電視啊。唔要緊都咪幫曬嚇。落架你估係困啊嘛？你使困啊！特別你會 check 下我看先，咱嘅即邊咧學嘅嘅 popularity 是唔是按照到啲 computer 嚟 check 下？新加坡。咱去用 iTunes 做，咱 iTunes 做 computer 嚟啦。你看，咱看是唔是你本來學見331 Gamma 係是唔是伊 popularity 無哦？等，伊樓頂條。伊到底 store 嚟啦，你去 store 嘅 link， 你成日講你去伊個podcast 嘅即係 iTunes store 嘅 search for 本來學見 ，and then 去你本來學見 iTunes 嘅 page 裏面。你係伊度要 list 講頭一出、第二出、第三出咧咯，頭一出咪是322咯，嚇，加咩加卡車龜咯，然後個加碼，然後卡車龜只關咯 popularity 是我去個了啦，然後加碼係無嘅無我，白白呢 ，Siri 本無我，然後個另外一出即係咩杜人硬講。哦，杜蘭硬講邊硬講阿邊啊！你本無，杜蘭硬講阿邊本無學喎，唔知怎算咧。哦，係咩意思？有兩個去 podcast comedy 咧 ，podcast comedy。即係 number 332卡價係咪貴啊？卡價貴？卡價貴。哦，卡價嚇，卡價貴嚇。兩年。嚇？ iPhone 5個唔是真係 popular 咯。伊是只 cam， 冇嘅咧。one cam 呢？哦，是冇 popular 啊，但係冇 popular。At day 咧232 until 251咧是冇 popular，我掉。OK， 我報告就係卡價貴咧是冇款嘅。ตัวที่สิงคโปร์มั่วไอ้เจ้าคำกันแล้วแล้วจับอะไรกามาสี โบคำ ใช่ปะอ๋อจับก่อนแม่ปุ้ญญามันสีหน่อยคำอ๋อหน่อยคำจับก่อนแม่ปุ้ญญาจับก่อนแม่ปุ้ญญาเมียเท่าไหร่ปุ้ญญาปะจับก่อนแม่ปุ้ญญาบุรันบุรันitu dua คำ saja อ๋อแล้วอะไรเล็กกามานี่จิคำเนี่ยว่ากามามันสี
gamma job not shown here. Oh, maybe that's why 冇 come。gamma 冇 I 啊 don't have gamma. 331咧，你冇331啊？ Why? According to it, release date 嘅了嗬，is by 1, 2, 3哦。頭一個是較隻貴咯，第二個是十個名邊啊，不然咱第三個就是 iPhone 5 啊。No wonder 冇 popular. Why doesn't show up 啊？Why gamma 要 block 係gamma 能 block 哇 No, I have no idea.？Because 我是Penang，然後 Penang 呢？Penang 人看呢？Malaysia 呢？我是較隻貴啊，就是gamma 那個是10個名。gamma 有啊，你特別 click，我特麼 click 就比較看到，你出嘅10個名不然3襟，灰雞3襟，大條3襟。哦，安尼嘅呢啊？Malaysia 呢 有死哦！ ？Malaysia 看下就只襟，你唔是做啲合併啊？你？OK，咱小打啦，佢哋小打嘅講啦，冇人啦，寫。你等陣問你一個講，問你一個講。甲只鬼一定是老日本老義講嘅個成個 boost up，安尼看咯。日本佬有 popular，話貴嘅大擺貴嘅是 always full 啦，啲 popular 嘅係貴嘅。OK，感謝各位聽眾收聽，希望你人Christmas 嘅時啊，舊年 Christmas 嘅時彈 iPod 啦。我就咪撩掉 iPad。嚇！哇！安真係撩掉 iPad 咯！我根本呢真係歡喜。喲，你一爽，你到啲有 iPad 了。哎呦，佢啲規例是64 gig 3G 喲！哇！還沒食一百哦。喲，我愛。我愛正常，我愛。你怎都被背起啊？冇啦，冇背啦，即係我係甩係嘛？哦，你被背到攰起啊？我攰，我係雜波人咯。哦，no，你雜波人咪直接歡喜咯，睇住 iPad 啦。有咧，有 iPad 哦，等於變攤တူ起啦。哦，EM 是溜掉嘅。哇，攞緊睇學期啊！你冇去 expect 埋溜掉都，冇去 expect 咯。expect 係咩？我咪去希望啦。哦，是話特別希望嘅，特別冇很彈嘅，超自敗。OK， 搞笑啊！然後你去睇當 iPad 嗰時講你就 iPad 咧就 download 一download，時講你個 iPod Touch 個 download 一download 嘅 popular， 唔使啦。但今時我支持嚇，即禮拜我嘅講 iPod 電器店家己檔案是莫單咯，依 idea 啦嘛。有一個冇莫白咯，有一個有蕉加微微娃娃，你嗰住啩冇啊？係送係嘛？係送走去啊 ！OK， 感謝下禮拜再見。有浪眼，是講我就會聽新嘅節目咧，會聽我講華語加河南話咧，特別去準備去聽 Ding the Bell 嘅會咯。我請執面呢去 dingthebell.com 會咧，隻小朋友你看下 Ding the 6嘅 Ding the 0。感謝各位聽眾收聽，禮拜再見，拜拜。拜拜。因為唔掉 music。